Fabulae Syrae. Latona. Latona dea fuit, quam Iuno, deorum regina, non amabat. Itaque de Olympo expulsam in terram misit, ubi ipsa maerens per campos silvasque arabat. Ad oram maritimam Latona postremo advenit, ubi sic Neptunem oravit: "O Neptune, oro te ut me in insulam feras, in medio mari sitam. Opto enim ut ibi iratam Iunonem tandem effugere possim." Neptunus, eius precibus permotus, parvam insulam ex Oceani fundo extulit. Tum delphinum ex alto mari ad Latonam misit, qui eam in dorso suo sedentem a litore maris usque ad parvae illius insulae oram vexit. Ibi vero delphinus eam exposuit, quae ab humili litore in alta saxa ascendit, unde prospiciens totum mare circa insulam spectavit. Locus erat amoenissimus. Insula autem non fixa stabat, sed, tamquam navis, modo huc, modo illuc fluctibus iactabatur. Latona vero in insula quae movebatur vivere nolebat. Iuppiter igitur, postquam hoc animadvertit, de alto Olympo descendit, atque catenis ferreis insulam ad maris fundum vinxit. Latona ergo in ea insula habitavit, sed, quod sola erat, Iuppiter filium et filiam ei dedit. Ita nati sunt Apollo et Diana, Latonae liberi, quos ipsa valde amabat. Neque iam ab insula descedere volebat. At inde quoque necesse fuit fugere, nam Iuno eam persequebatur. Duos igitur infantes, qui nondum ambulare poterant, in sinu suo portans per varias terras errabat, et valde fessa erat. Quamquam vero sitiebat et esuriebat, neque aquam invenire poterat, neque quisquam cibum ei largiri volebat. Omnes enim Iunonem iratam metuebant. Olim, dum ambulat, subito parvum lacum haud procul a via vidit, ad quem laetissima statim cucurrit. Agricolae vero, qui frumentum in campis mittebant, postquam eam conspexerunt ad lacum currentem, "Abi!" clamaverunt, "noli aquae appropinquare! Nisi statim descedes, curabimus ne aquam illam bibere possis." Quibus autem clamantibus Latona non paruit, et lacum petens, "Cur me prohibetis aquis?" inquit. "Omnes libere aquis utuntur. Natura nemini dedit solem, nec aera, nec aquam. Dona sunt omnibus communia. Orans tamen a vobis peto ut me aquam haurire sinatis. Nolo enim in lacu lavare membra, tantum bibendi cupida sum, quoniam os est valde siccum, et vix loqui possum. Oro igitur vos ut aquam mihi ad vivendum necessariam detis. Nonne hi quoque infantes vos movent, qui ex meo sinu ad vos brachia tendunt?" Agricolae vero illi, qui ab aqua eam prohibere volebant, his verbis nullo modo moti sunt, sed falcibus suis in campo relictis ad lacum ipsi quoque cucurrerunt, atque aquam pedibus manibusque turbare coeperunt. Tunc Latona, quae aquam sordidam iam bibere non poterat, deos deasque his verbis oravit: "O dei boni, si soror vestra sum, ac me adhuc amatis, curate ut hi improbi agricolae, qui me ab aqua prohibuerunt, severe puniantur." Quibus verbis auditis, Iuppiter, deorum omnium rex, agricolas illos pravos in magnas ranas convertit. Hanc ob causam etiam nunc ranae semper apud aquam aut in aqua ipsa vivunt.